Ko ia te Minita Whakawhanake Rohe, ko Matua Shane Jones te ingoa, ko ia hoki tā tātou manu kura tōrangapū o te rā nei. E te Matua, tēnā koe. Kia ora, ngā mihi ki a tātou katoa. E hoa, ā, he ai ki ngā kōrero, kātahi anō koe ka puta i tētahi hui, he hui nui, he hui tapu, mana nui, aha rānei te hui nei, he hui tātakimōri noa nei rānei? He mara wāku hui katoa he whai tikanga, engari wētahi me waiho ko ngā kōrero kia tapu tonu. Ka pai, ka pai. Ō whakaaro whānui ki Waitangi i tēnei tau, he māharahara rānei ōu ki ngā mahi i mahia, he āhuatanga mīharo rānei i hua ake ai e kore e wareware i a koe? E mara, ko te nuinga o te hanga i tae ai ki reira he māhū te haere. Ā, mō te wāhanga ki te pōhiri, ā, pōuri ana ahau i tukua taku tamaiti a Eru kia tū ki te kōrero i roto i ngā mihi. I taku kitenga i a Eru, Ā, tere tonu taku mōhio, ā, tērā te whakatenetene ka puta. Ā, kite ana au e mamae tonu ana, e raruraru tonu ana, engari ko tāku, ā, ki te Pāti Māori kei te waha o te, kei te, me, kei te waha, kei te korokoro o te parata rātou. Pai kē me i kaua ko ngā kākahu paru i, i, i mea, i, i whakatarengia ki te raina hei mātakitaki mā, mā tauiwi, hei mātakitaki mā tātou te ao Māori. Pai kē me i waiho wērā take mō tētahi wāhi kē atu. Engari kīhai i pērā, nā taku tamaiti i wero, nā ka whakautua mai e te kōtiro a John Tamihere. Pēhea ō whakaaro ki tana whakautu? I tika rānei tana whakautu? Hei tā ētahi, he takahi i ngā tikanga o te marae, hei tā ētahi, koia ko ngā tikanga o te marae. Pēhea ō whakaaro? Ā, tika tonu tāhau e kōrero naka. Mehemē ko tāna i, i mea ai, ko tāna i mahi ai, he poka noa, he aha te take o ngā wāhine o Ngāpuhi tē tū ai? He aha take o rātou mau i ngā ka paraikete whero, ka mutu, ka amuamu, ā, mō te wā i tū ai, i nana ai, i manawa wera ai te kōtiro rā? I te korenga o ngā wāhine o Ngāpuhi i tū, māku e titiro horekau he raruraru o ngā mahi oti i a ia. Engari, i reira tāu e whakarongo ana ki te kōrero a Rāwiri Waititi, me te wairua pai o ana kōrero. Anō nei i te whakatō ia i te kākano o te rangimārie ki a Eru, ki a Ngāpuhi, ki a Mariameno. I reira ia e whakatō ana i tērā kākano, kātahi ka takatakahia E tana wahine, anō nei ko Rāwiri i roto i te whare o Rongo, ko tana wahine ka whakaoho i a Tūmātauenga. Oh, nāna i, nāna i tū, me he hōia i runga i te marae, nē? Te marae o Tū. Nā, ko Rongo kei roto i te whare. Engari māku tētahi kōrero ki a tātou. Pai kē me i kaua tēnā take i maua ki roto i ngā mihi i whakarite ai mō te whakatau i te whare pāremata. Nā, nō te tūranga mai o te tamaiti rā, tahi ka puakina mai e ia te mamae, te nawe, ngā take e werewere tonu ana i waenga tonu i tana whaea, waenga tonu i wāna kaitaunaki, me te Pāti Māori, ā, horakau e ohooho ana, pērā rawa te whakamutunga. E hoa, kia ngākau māhaki mai i aku pātai huhua mō te Pāti Māori, engari a koe nō te Rōpū Aotearoa Tuatahi, engari e hoa, e kī ana ētahi ko te nēra tēnei ki te kāwhena o te Pāti Māori, e kore e ora ake i tēnei mahi nāianei, ka mutu ko Mane Tāhere o te Rūnanga o Ngāpuhi e kī ana, ka nui tēnei e te Pāti Māori, e kore mātou e hui ki a koutou ināianei, āe rānei ko te mutunga ia tēnei o te Pāti Māori. Te hanga nei tokowhā kē ngā hōiho, tokowhā kē ngā reo ka tū whakataetae ai hei te paunga o tēnei tau. Ko ngā kākāriki, ko Reipa, ko Maria Meno me tētahi kanohi mai te, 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 te Pāti Māori. Nā, me mahara tātou, mātotoru ana te tatau o ngā pōti kei te uru o Tāmaki, mātotoru ana te, te tatau o ngā pōti kei waenga tonu i a mātou i te Nōta, tīmata mai i Muriwhenua, ā, huri atu ki Kaikohe, nā, tae noa ki Whangarei. Kei konā te mātotoru i waenga tonu i a mātou i te Nōta o ngā pōti. Nā, ka kore e oti i a wai rānei te pupuru i tērā tūranga, hei muri i te, hei muri i te kaute o ngā pōti, ki te kore e maha, e tini, e pūruru ngā pōti mai Tāmaki Makaurau. Pātai whakamutunga ki a koe e te matua mō Waitangi, i te whakarongo au ki tō whaikōrero i te wā o te pōhiri, anō nei i te āhua pāmamae koe i tā te Māori kōrero mō te kāwanatanga me te kī ake he taniwha ūpoko toru koutou o te kāwanatanga. He aha te mate o tērā kōrero mō koutou? Ko te taniwha ia te tohu o tātou te Māori, nō reira he aha te mate o te kī he taniwha koutou? Āe, āe, he aha te take i āhua ngoikore ai, i āhua pouri ai ahau, rō rawa wēnā mihi, rō rawa te tukunga i te whakaaro, ka mutu te nuinga o aua whakaaro, hari, kua pēnei me te parāoa ko hekaheka mārika, ora kau he mea hou. Ka mutu, ki te kore te Karauna e puta mai, ka kōrero a Ngāpuhi ki a wai, ka kōrero a Ngāpuhi ki a ia anō. Nā, ko eke pea ki te wā, ko rite pea te wā me āta whakarite ko te tikanga o te whakatau me te pōhiri i ngā manuhiri, ehara tērā i te wā tōtika hei hamahama i ō manuhiri. Rapua ētahi kupu, ētahi rārangi kia takoto ai te kaupapa ki te papa o te, o te marae, engari kaua rawa atu e whakamākenu, kaua rawa atu e whakahāwea i ngā manuhiri. Take tēnā i whakautu pērā ai a Winitana. E hoa, me mutu, me mutu ki konei tā tāua wānanga e pā ana ki ngā tikanga marae me ngā mahi i mahia i Waitangi, kei pau te rā me te pō i a tāua e wānanga ana i ō tāua whakaaro. Nō reira, ko te $5 miriona hei whakatupu i te mahi māra me kī a te Māori, kōrerohia mai ngā āhuatanga o taua pūtea e rere atu nei i a koe me tō tahua whakawhanake rohe ki taua kaupapa. E rua kē ngā paraka whenua kei waenga tonu i a Ngāpuhi, ko tētahi ko Oromāhoe, ā, ko tētahi kē atu ko Rangihāmama. Ka mutu aua paraka whenua e rua, ka nui noa atu te whai matomato, ehara i te ehara i te oneone tuoi, ka nui noa atu te matomato o tērā onekura. Engari ko te mate kē ko te iti o te pūtea kia hurihia ai aua pāraka, aua pārae hei whakatupunga hua kiwi, whakatupunga mea raho pūru, nā, koia mātou i tuku ai i taua pūtea, tā te mea kua oti kē i a mātou te whakarite, te waihanga i ētahi hōpuni wai, nā, kua eke rawa ināianei me huri a Ngāpuhi te whakamahi i ōna whenua kia puta he, te whakamahi i aua whenua kia puta he tūranga mahi, kia puta ētahi hua, huatau hou. mai te whenua e mara. Ka mutu ko ngā momo pākihi, ā, ka hiahiatia te hia rānei tāngata hei kaimahi mō aua pākihi. Nō reira, kua tuku pūtea ki te Hāhi Ringatū i ngā wiki tata nei, ana, ko tēnei pūtea ināianei ki ngā mahi māra i roto i Te Tai Tokerau. He kaupapa Māori anō, he hapori Māori anō rānei hei whāngai māu ki te pūtea a ngā marama me ngā wiki tata nei? Āe, tērā wētahi e toe ana. Ā, a māua ko Winitana, ka nui tō mātou hiahia kia, kia whakawhiwhia he pūtea, kia puta he mahi, kia puta he huatau, kia puta he rerenga, ā, rerenga āwhina tāngata, āwhina whānau mai, mai i ō tātou whenua. Horakau mātou e pai ana kia whakapau e mātou ko ngā moni hei utu i ngā nama, ā, mō te kaimahi nahe anō. Engari tirohia me pēhea rānei te whenua whakamahingia ai, me pēhea rānei te, te tongi e ruia ai ki runga i ērā whenua kia āhua whai hua ai, nē? Nā, ki te pērā, kāre he raruraru mō te tuku pūtea. Ā, ko tātāngia e te ao papāho, kore mātou e tuku ki raro mehemea e whakapau ana te pūtea mō ngā āhuatanga pērā. Ka pai, Matua. Hei whakakapi ake e te Poari Pūāhei Whakahohoro me tā rātou whakahē i te tono a Trans Tasman Resources kia mainahia e rātou te papamoana i waho atu o Pātea. Kei te riri rānei koe koia te whakatau a taua poari? Ā, kotahi marama e toe ana, nā, hei konā ka mōhiotia pēhea rānei te, te whakatau mutunga rawa atu. Engari e Scotty, māku tētahi kōrero ki a tātou. I taku kitenga, i taku rongonga, i pōhiritia, i inoia e te paepae i raro i tērā ture kia whai kupu, kia whai kōrero mai ai te maunga o Taranaki, tahi au ka mōhio kua oruorungia tēnei kaupapa. Ka pai e te matua, mihi nui ana ki a koe, kua ora katoa te karere i a koe. Engari he rawe, he rawe, he rawe te noho me te whakarongo atu ki a koe, te ataahua o te reo, te ataahua o ngā whakaaro. Mihi ana ki a koe, Matua Shane Jones, tēnā koe. Hei konā tātou, hei konā tātou.